Well, hello, team. You came back! Próximo domingo, em Psych. I've accepted a position up north. You can't leave. O sonho de Lassie se torna realidade. And the mayor's gonna make me chief, and it's gonna be glorious. Now settle up. Let's ride. E Juliet enfrenta uma decisão. Chefe Vick asked me to be her head detective. Que pode mudar Psych para sempre. Ah! What the hell? You know that moment needed something. No próximo episódio de Psych, domingo às 21 horas no estúdio Universal.